Shalom. Alanaing buka utama acara PHD Laos PHD ni Pungwanama ni Huriata HKBP Keramat Jati Laos di Padomu tu acara pangapulion sian keluarga pangapulion ni Pungwanama tu keluarga ni Amang MC Marmata dohot Inang Padita Dr. Uluan Anna Pera baru pangaribuan adorang suta mulai Amang Inang Parjolo Mahita Martang yang nahohom Martang yang Mahita Amin. Punguan seksi ama nahinahonongan di bagasan Kristus Yesus. Di bagasan tikion marpungu dohita siatonga-tonga ni huriata ima seksi ama ni huriata na ni dohotan ni punganama dohot punguan nama arbab nang suak songoni punguan ni aman huriata laho mangapuli dohot patogu rohani keluarga Amang MC Marmata dohot Inang Padita Dr. Anna CH Pera baru pangaribuan marhite-hite hatani Tuhani siaran asa persirangan dohot Inang Opo Daniel Boru Sibarani nahinahulongan ditiki nasalpu di bagasan hapersiao dohot pakirimon na mangolu tapuji ma Tuhani ay ibanado na puna ngoluta jaladang pasubon na hita manaon akan arudok lubi sian gugota marede mahita sian bukwede nomor 504 ayat sada dohot ayat tolu. Alei Tuhan debata amanami na marhabangsa di Badua Gijak mauliate gok puji-pujian sobah rohanami tuadopamu na badie alai Tuhan di
di luar sodo kami mangula akau laun nami nama ragam sadari manipat di dongani asini roham dohami mangula akau laun nami alani ale Tuhan tamado pujian nami ho marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Ale Tuhan nang dibarnginope juan nami dope guar munabadiai di tonga-tonga ni parpunguan nami ima punguan ama ni huriam HKBP Keramat Jati punguan ama dohot punguan ama arbab Tuhan molotung torop sopi ke dope hami namar pungu di bagas joromon ale Tuhan asa tuho mau pasatami parpunguan nami on dia kadongan nami nasubui rap dohotami apalagi tikyon manang nari dia pinasida ale Tuhan nami totong ma hupang gopo kami tutangamu nabadiai asa homa totong ale Tuhan namandongani nasida asa anggiat tutiki-tiki nanang roh ale Tuhan bui tong hami marsadaroha marpungu di bagas jaromon lau mamuji pasangapon guarmu nabadiai ope ale Tuhan nami laus dibornginon ale Tuhan patu paon nami do songon pangapulion sian punguan ama tu keluarga ni ama nami amang Simarmata dohot inang padita nami padita Dr. Anna Pera baru pangaribuan dinaung parjulu di alapmu ale Tuhan inang pang tubuh ni inang padita nami di hari na usapu alani ale Tuhan di parpunguan nami di Bodarion sian nama mulai satu persitongan satu nama ujungnya non totong ma hupang gogopo kami tutangamu nabadiai asa homa namian di tonga-tonga ni parsaran nami di Boranginon todi perbadiai ma nama nari hami ganup asa anggiat parpunguan nami di Boranginon ale Tuhan di bagasan holong nasiakoi jala anggiat acara nami on boi mardalan doh hikmat alani ale Tuhan romaho di tonga-tonga ni parsauran nami di Boranginon asima roham ale Tuhan jumulu mahami urasi sia dosa pangalasuan nami asa tamahami habauran di pasu-pasu holan mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus upasahat kami ma tangiang sobanamion mauleate mariho Tuhan amin. Taduti acara tah menjaha sian Rom 14 membuka sian ayat pitu saat rodi ayat sia tajaha ma marsikat sore aiganu hita dang mangolu di dirita ai ia mangolu behita mangolu di Tuhan hidup asa mangolu manang mate pehita tongdo di Tuhani hita asa ibana Tuhan ni akan mate nang akan mangolu ido sahatna martua ma natu mangihon hatani di bata jala nau peopsa amen. Marede hita sian buku ede nomor 806 amu kasihan ayat sada.
saudari saat mahita tu nomor onom ima na patorakon songo jujur ngolu ni inang naung parjolo opu Daniel Boru sibarani pasatai ma tuamang sibar mata dutina. Shalom. Di hamuna amanami namandohoti PHD seksi AMA HKBP Kramat Jati baik narotu gereja dohot aka ruas tarmobi aka AMA namandohoti PHD marhite live streaming on. Dison hami jongjong laho patorakon jujur ngolu ni omak nami. Ia guarni omak nami opung Daniel Pangaribuan Boru Sibarani. Tubuh omaon di Laguboti tanggal 15 Agustus sadasia 40 kurang lebih 22 tahun umurna. Nunga marsait omak namion sejak tahun 2000 walu satu ujung ni ngoluna. Kurang lebih 14 tahun mamang marsait omak namion ima stroke. Elai na paling tepu ro persahito ni omaon ima pas di ulang tahun ni bapak nami tanggal 15 Februari 2022. Bui mata bayak kondisido las niroha ale disido parukilon ala tepu saik ni omak namion ima sesak ibana. Bahkan bapa nasohea marsahit saling mangulu ibana ale alani songgot panahit ni COVID-19 disima gabedang boy be bapa merawat omak namion. Dari Sabtu Mei tanggal 12 Februari 2022 pas ditiki haronami ma terdapok ma bapaon demam. Oma dang normal oma. Ucap kami ma swab positif bapak nami on dohot pahupuna. Gabi terpisah ma halakon isoman ma bapa digijang oma ditoro. Kami pe bingung sungguh dia do tahe selanjutnya na somalna bapak nami do mangurus omak nami. Kami olan mangurupi do amang. Alai memang diuji do sungguh dia kami mengadupi bahwa hari Sabtu roh kami dungi ulang tahun ni bapa hari Selasa tanggal 15 roh muse kami upasa do kue ulang tahun ni bapa on parjulu toma dorang kami tugijang di lantai 2. Las dorani oma martangi yang johoin na utangnyakon ma nasida walaupun dang bui rap dohot bapa alani bapa digijang di kamar. Jadi
pangan mau mak niku nantilah alai lucuna na di hari Sabtu memang bolak-balik kon kronologisna ubuan masih panganon tu oma hiraido parsirangan nami dakya songoni mokus ni omaon mangalang mie goreng na hulop pasad diri biasana nengek-nengek doi bana mangalang apeo daong hira di bani-bana ma demonstrasi lomoro haku di minani lepamon jadi jaladak yau jarang do mensut-sut manam video kan mulai video kan do mai kira dong do odora kesan na parpudi aleda kuboto na masa alai imana terjadi puasa memvideo-video dak so malam memvideo-video malu dang na paling aha on video do oma on hira asing oma on gayana songoni ya jadi ima memori marsai mau maon pas di ulang tahun ni bapa tanggal 15 Februari 2022 dang liling siani ngat marujungulu oma namion tanggal 10 Februari 2022 hulan tulu patari do amang jala ausa diri do mabuan oma on tu rumah sakit baik koma maulna baru tahe dakyau mengadu pisongoni ai saya martugas di luar kota ape ima sakap ni Tuhan nahu yakini mangula au di Kramat Jati asa hubui hubereng oma on langsung utangani buat tu rumah sakit jadi tu rumah sakit tebe ma dia mana hatop ala dak pala takasuta di rumah sakit di do tahe biasana di abdi waluyo oma on ale dak kuat tu si di dia tempat non dangi jenek do jabni oma dia sambaris uboma tu rumah sakit tebet jalang ngadiskusi dot ala ito buama mar ambulan ima liling na ro ambulan usai jadi mulai jam siama au sian sermon berangkat tahu langsung tu jabu dia sambaris ditangani ma di rumah sakit tebet satu ujungna ubere ngomaon sebenarnya dang masalah parah bahkan nang buat kami musim mulak tu jabu ale dang tega hami masa baru pesahat mulak musim tu jabu ison majo asa adong dipantau oleh dokter kan hape tokinaya dok berita hona omat nami on nangi hape sian jabu dang adong amang ngau pareksa hami on sampai tulu ali kebe bingung ngau sa diri mandok tu dokter bahasa boy songonon dok ya itulah perjalanan saat rumah sakit hira masuk akal alea donon iduna terjadi ya sudahlah dijalanilah situasi itu walaupun berat do rohaon mencaloi dungi isolasi ma omaon yang tidak pernah dia diisolasi yang tidak pernah dia sendiri menjalani kehidupannya ai sangat tergantung do omaon tu bapa pe tergantung tu oma susah do halakona dua terpisah songoni dakya halako terpisah tu gereja rapa tu paradaton na ringgasan na duon bapa oma marsai pedi langsung diurus bapa jadi oma on tiki di isoman urasa nga merasa kehilangan tongkat ibana nga merasa kehilangan daya kekuatan lau berjuang untuk malu ibana nga ira menyerah ibana udahlah inilah adalah jala bapa pesongoni di doktu hami mamamu sudah menurun semangatnya ala dipikir au songon non marsait dang adong be mangurus au na oma rai na bapa songoni jadi amang tanggal 10 walu moding omai begitu cepat dang sanga do hami songon dia alai sanga do hami satokin membahas molo oma
maruju ngolu tu dia mat buak kami inahami sangat do basami alai dang adong panagaman secepati ya berharap do omaon gabe akhir di ngoluna dang covid ya ira 20 hari mah jala usap kami tu dokter berdialog sama dia do boy do kamu obat untuk omak nami on sampai dang terjadi be saiti tu omak ya pergi dengan tenang seperti itu. Jadi ternyata dang boy. Sehingga songoni mah hatopna jala memang dibatasi do ina dokter dang boy kerumunan sehingga kebijakan nami ibu ama rumah duka holon saborngin dungi langsung ma tu San Diego Hill amang di hari Sabtu tanggal 10 sia Februari ya. Torop ni paparan ni omaon 34 halak nunga marnono marnini 3 halak jala melodi paradaton ni hita halak Batak buima diguari omaon moli bulung ngasih kop sude nga sebenarnya pesta belga on omaon alai ima dalan na terjadi naikon hujal hami. Jadi pas di acara di rumah dukai tersenggota rodo parhaladotta di rumah duka pas di Borngini sangat mengurupi hami bah luar biasa do parhaladoon piga halak-halaki di so utagap pami rona sida kan dungi sogok nai dari Sabtu romusek ke pedita sian gedong pero sia inang pedita na duon pa inang pedita lilis do pendeta Erna rodo nasida do amang situa na roari jumati termasuk amang sekretarista amang situa manurung ya amang Nerwin Sirait amang situa Hade dot amang situa L Simangusong nangi. Jadi ya i adopi nasida do keadaan ni songoni jalan mangido tangi yang hami tu nasida mulai tegudang tu hamuna amang inang parhurnami na ro madulu hami. Jadi adong sesuatu na so puas di bagasan rohanami alai majol mati amang ya ikon hatani Tuhan ido na terjadi di nguluta bahwa di parjamita tolu ayat sadai martikibedo luhutna na tinopa ni debata. Jadi sude margatti do ikon adong do masana dang buit tadok lo menirohatta umur nang gejang 22 tahun sebenarnya nga sukup be alai di hitajol ma manak kami sehurang do kurang banyak yang kita perhatikan perbuat sama mama ini karena mama ini luar biasa bagi kami gak pernah marah terhadap saya secara khusus ne burjuan non parholong bertetangga pe parsahor do ya walaupun dang situa bapa dang situa oma alai songoni ma mangulu di hatani debata na tua-tua nami jala disuaton ma tuhami secara pribadi gabe pedita au wa mereng songo dia karakter ni bapa dot oma songo ni mana bui gabe tiruan ima amang nah huhalongi hami na bui hupasatami jujur ngolu ni na tua-tua nami mangido mahami gomosto depanmu amuna sude amani huriaon marite seksi ama tangiang ma di back kamuna tuhami apalagi di acara sadarian na merasa dan pikir natuaringa namata natuaringa iya begitulah enaknya bergereja ini asa adong perubahan untuk dang be saya dilungun ni rohai be sa boy terhapus air mata ini jadi mulia tegudang salinari amang do sude pamuna parhonami naro manang nasubiro marhite live streaming tu hattama na mandungani hita na toktong mangaramoti ngoluta ima na boy pasatami singkat bahkan mungkin adong nahurang ima jolo upasatami ma tuhamuna mulia tegudang horas.
Saunari sahak matikina tuhita lau madokata mengatakas nakin di patorang inang paditata songon jujur ngolu ni inang nang jumolo dialap tuhata. Ope parjoloma upasahatami sian punganama kamu masih aturan. Dihita nasa pungan ama alat torop sopi gedu hita naro rap di somma hita salutna. Jadi siak kita nama dok hata sada masian anggota dukonian non hami pengurus ma pinasa ma partikian ma ardus ni roha mamu. Horas Madita salutna. Selamat malam mak terlumubi ma di amang si barmata do inang padita kami dami wakili alai beberapa non hatakon hatatabad do kebetulan bahasa hubarani om makatai arong gue pihak dongan na agak lebih senior seniba. Jadi mulu ala kebetulan ordo pe ya pacupang do inang padita. Baru tong sekali kenalan nanti. Au marga sirait do baru tobing. Kebetulan beberapa kali itik marsait inata SMS twinang asa ditanyakan alai ngamalube. Jadi bodarion penghiburan walau payuti do sianakinin perdalanan ni pengobatan ni dainang pangitubu sianinang padita cukup gabe do tiba merasa sedih alana songoni gurang makana ulinaringkan na binani inang padita tu dainang pangitubi bahaman yang nasa boy malum songon ni do ni inang nakkenin belum ada firasat untuk meninggal alaima songon ni do ni inang nakkenin martikibido salutna adong do namoding ada orang do natubu. Jadi sarupa dia nang di alat batak si manuk ina si potara dora taksi turu turpuk si lomoni roha salutna sudah kembali tu namar kuasa itu jala arong sada huida diinang bahwa seorang pendeta Itiki Marjamita tanggal 20 hari minggu gudang di pinabuan inang na baru berduka alai cukup saya salut dan saya siti rudotong bahwa memang anggo dukai daksai udukiba. Jadi boido talpas satani dibata di ban inang ditiki tanggal 20 walaupun di dalam duka yang berat. Saya kira tu
wakati kinan ngeropi nang songot siap pungan ama hami hola manang yakod do nunga tunga pala gudang di bayan inang tu dainak pangitubu molo patik palima honi nunga di dalaton inang be sada keputusan tong mengurus dainangi dalam posisi positif amang persinuan dan pola dong dinang kekhawatiran bahwa apakah dia ini positif juga, tetapi bahwa masa gabi boinian sehat kembali dainangon. Jadi melohami sian punguan nama torop sopiga dohami olatang yang mainang marguguma inang ditongani keluarga do amang simar mata tarlumobi di huriatta na bulunon molo marsak go inang huber kami totu ami ruas pe kabuludo gali alai semakin tegar inang huber kami sadati ruam me bahwa kematian tidak menghalangi, duka tidak menghalangi kita untuk selalu berbuat bersaur di tengah-tengah ni huriatta alani neng do nami sian hami punganama margugu mainang tutuhatta ma tapasahat aibana do nabui mangapuli hamu di tikina marsak mulutuk pe sakami ruas neng lama pasahat tu hamu ka tuinang padita di lor aku memang ido sisuli-suli do namang ulun ulu ruas sisi pada memberikan kekuatan tu paditana songoni do nang paditana tu akar ruasna jadi asima rohani tu hatta dihamu inang songo padita resort nami tegar mau asa semakin kokoh huriat tahun di dalam kepemimpinan muna di masa depan tuakati kinang ro soni manang lain si marmata amang si marmata teh di lor aku songo cerita ni nang nakenido memang nasuami istrion memang harus saling topang menopang gabi hiugat naken cerita ni nang nasubui sirang bapa do inang soni mahami naeng hamil dua giap mah sehat ate jadi mudah-mudahan ke depan kami melihat inang pandita resort semakin tegar. Imajo hata sianau hatakon hata taban. Melihat mak. Mau lihat mah di amang sirai no wakili anggota ta. Ita mak ka pengurus. Rak mahita. Sian hami pengurus ni kor ama pasahaton nado do hami punguan kor ama turut berduka cita di parmording ni inang natua-tuai natoras ni inang nami inang padita Dr. Anna Vera amang simarmata. Situasi dot keada do nama bain gabedang bui rap hitainang mengadupi parmording ni natua tuai marbu hawain ma hamu tu hami punguan ama anggorohanami saya nang rodonian di parborhat ni dainang pangit tubuh tentu belgado duka di hamu ala proses yang begitu cepat dan adong pikiran naikon borhat na tuai mandapoton tuhata idora nagabe lungun rohamuna di parborhat ina tuai alai nuaeng hitamana mangulu tarlumobi
amang na tua-tuai na dibagas di hatuaon na di kesendirian na macai butuh do penghiburan perhatian do telan nasing sian hamu keluarga laus tusima banu nami hatanami asa di pergugu itu hatta mahamu inang paditanami rap dohot sudir keluarga do pinopar mar soring-soring mangalian perhatian tu na tuai asa buidu pesi gajang umur na tuai di hatuauna laos tangiang nami ma inang amang tua mata di bata margugu mahamu sudi keluarga mangulahon aka nauli na denggan tu na tuai soni mah hata siak kami tu hatta ma nama ngapuli sudi keluarga laus di soma kami inang pasahaton songon gat tini Quran bunga nami di naung borhat na tuai di 2 minggu nauk salpui alani di hita pangurus rap borhat mah hita asa rap hita pasahaton songoni ma hata siak kami pungan ama pinasa matuamu maulate ma upasatami tu pungan ama senare dapat ma tikina tu pakatayon tu pungan ama arbab sama kitwe ala hitana dua do jadi horas madihita saluhutna jadi kebetulan mohon maaf holan hamina dua do jadi merangkap mami anggota do pengurus narung dison. Jadi parjulu mah pasatu amang situa sebagai anggota pasaton hata. Maulate ma di ketua nami. Maulate ma di parsaurata di Boronginon. Maulate ma di tuhata pardingka basai. Boi hita marpungu di bagas jeroon. Lau marpehadi na parjulu di tahun 2022 on laos patu pahon acara penghiburan tu keluarga ni amang Simarmata inang Padita Dr. Anna Pera boru pangaribuan son naung pinasahat ni ketua nami nakin inang tongdo pasaton nami mohon maaf ala torok supike hami Puan ama arbab melutupi kami dua na mewakili amang inang naung sada mahami puan nama arbab dison na parjulu tondo doron nami sian puan nama arbab turut berduka cita tu keluarga ni amang M Simarmata dohot inang Padita Dr. Anna Pera boru pangaribuan. Makin nunga di patorang inang
songon jujur ngolu ni inang naung jumolo di alap tuhata takas di patuduho kamu di patora kamu di si songo dia hasadaon ni inang naung jumolo di alap tuhatai rap duhut amang pangitubu di patora kamu di si sada keluarga nasongon naung manggobarhon pasu-pasu ni tuhata naung di pasada Tuhan satu nama Tuhan nasida toto masih haholonga dari damai nabi nasahat muna dina di patuduho kamu sada rohana sida rabtu dolok dutoruan nang sahatu ujung ni ngoluna alani takas dui boy hupakilalaho kami songo dia tong nang inang di napasangapon na tua-tuai jala hitape marpakirimon out boy nian panghiduata na tua-tua natahaholongi boy gajang umurna nakpetong nunga matua alai songon na pinatorang muna nakin holan hita na boy marsakap alai tuhata do anggo napasauton alanido nang apalagi tiokope ina hami sian pungana ama arbab pasahaton diborat ni pakilalam muna ima dina marsirang sian ina nataha holongi ala nasubui bi hita pajupang molo secara duniawi nian nunga dipatuduho kamu ina songo dia dibaik kamu segala usaha segala cara lau mabain kejang umur ni natua-tuai alai tuhatado namar sakap lasuak songoni tiaka rencana-rencana baik naung direncana keluarga takas tangiho kami di nama katai di saat roh kami na di rumah duka lunga tung tenggan direncanahon na tua-tuai bahwa di tahun non naing merayahon ulang tahun paon puluhon ulang tahun perkawinan alai mainang direncana songon naung pinatupan ni keluarga direncanahon ni keluarga totondo tuhata do na pasauto di dok tuhata omacara na muli dang di pasaut dia karencanai alai di balik ni sudah inang sai banon ni tuhata non nadumengkan siani ala mangolu dupe amangi ranian molosia kami ala totong dupe butuh support di hasadaun ni keluarga ma poha tutu asatong sikajar umur amangi tong boy di parup-parup aka peparanna salhutna pos duruhanami di si inang boy hamu merangkul songon perbarita nauli hamu di tongah-tongah ni keluarga na mampu hamu anon lau marsada roha marsada pikiran asa unang ngamangi terlarut di naung jumolo ditinggal hon inangi na pos duruhanami totong inangi amangi asa tujuan narion boy tong hatop terhibur alanido inang molutupe apala ditikion waing hami punganama patupahon songon pangapulion ai hamuro tong na mangajaro tu hami omama sana masih apulam mahamu sama hamu titikio tutu hamuma
na di bagasan habot ni roha alani song kami pe ruas muna tong dohami merasahon boha asa inang dohot keluarga unang terlarut di rasa dukai sanggiat tumuibu terhibur bohama inang memimpin huriat tahun molo toktong di bagasan habot ni roha alai sadatada di patudu hamudo di tanggal 20 poido inang tegar pasahaton hatani debata di tong-tongan ni parminggota alanido sadatiruan mai tuhami ruas tujuan narion asaunak tutu totong larut di rasa dukai alai marpos ni roha mahita tutu hata pardengga basai ai nasida do pangapul na sumurung di tonga-tongata tak songonima naboy pasatami na mewakili punguan ama arbab atakon hatataban. Jadi Horas Marihita Saluna, saya mewakili punguan ama arbab mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya buat keluarga Amang M Simarmata dohot inang Padita Resort Nami. Setelah inang sampaikan jujur ngolu cukup berkesan buat saya pribadi. Memang banyak keinginan kita sebagai manusia, tapi kehendak Tuhan lah yang jadi. Kalaupun inang kehadiran kami sedikit, mohon maaf inang karena mungkin situasi dan kondisi. Jadi pada kesempatan ini kami pengurus ada sebagai pengganti karangan bunga Nasmaroham Minang. Jadi sekali lagi Punguan Arbab mengucapkan turut berduka cita atas meninggalnya Opung Daniel Boru Sibarani. Melatih masian Punguan Ama Arbab. Senare saat matikina tu pengurus seksi ama pas saat kami mah tu pengurus seksi. Punguan buat ni roha. Parjolo ma tado gudang mau lihat itu hata perdengan basai. Siala asil tolong rohana do mang ringiri kita sian ari na usal pisat sodarion. Parjolo tuhamu keluarga besar amang nami Simarmata do inang Padita Dr. Mangaribuan. Kami seksi ama memang moloh pikiri do inang haloronami ba mau lihat ma di Tuhan. Alana situasi sonarion. Adong monobe na karejo dong saat dope mulak tu inganan nabi. Jadi las marohamu inang do amang haloronami. Dope na abuy hat kami haloronami baga sebudarion. Songo kami songon au seksi ama berusaha donian asarami hamiro. Alai buhama benon inang do amang bayas marohamu majalo. So kami seksi ama nak kaning apa saton turut berduka cita do. Tuhamu keluarga besar Pangaribuan song di Simarmata. Jadi amang melohu dung di jaha inang nak kaning jujur ngolo ni inang ataho holongi nak kaning. Saya pribadi sangat salut inang. Alana wasa udah kosong inang. Budu pe inang 22 tahun. Dohot amang mungkin marwal puluh lobi. Budu pe rapak kamu. Yo arong doha hita batak noaeng
boro-boro sampai 20 tahun, 50 tahun pengalau. Jadi kebahagiaan untuk Inang sama Amang, keluarga besar Pangaribuan, memang sangat-sangat Tuhan itu memberikan kebahagiaan. Jadi Inang, songo sidokonon nami Tuhanmu Inang, ba istilahnya ala COVID do sonari, ala gabitu simay bayan, alay hu bayak kumanwaing bolorang COVID Inangi, so nima tabuni marpestay, mulu bayak kan mulu halak kita Batak. Jala huge minakan pinokpari Inangi mer-32 halak, 34. Jadi ini sangat hebat kalau saya pikir, saya sebagai orang Batak Inang ya, Amang ya, salut saya melihat seperti itu. Jadi puji Tuhan Mainang, saya lemah tu Inang gogo, dua tu Amang, saya tabay ma gajang ni umurnya Amang Noaing, Amang Olu, alane sidokonokku tu hamu Inang, ay molo halak Batak, nalas rohana marboru. Jadi molo ringgas Inang madapoton ba Amang, ba kita bagajang mau umurna, itu molo halak Batak. Jadi unang lupa kita ay sudah halak Batak do sayang kepada burunya ina. Soalnya deh. Jadi sudah na Inang parlauni Inang na pangitu rela mahita. Semoga Tuhan memberikan yang terbaik di sorga nanti sama Inang itu. Jadi songo kami Inang sian ama ba terus terang menang tiki parlaun Inangi iso do kami di gereja. Jala pai mau do kami di berita untuk rumah duka. Jadi repak do kami gereja na lai ala ko kami arung berita gabitu COVID inna gabe terpaksa unang pala sudah hita deba mahita berangkat. Iro hanami tiki nang da. Jadi tung roharo borani Inang dang rokorama pada waktu anggota rohanami turut do sedih kami sebenarnya Inang. Jadi masih rokon nami Inang, jala salut sama mereng Inang memang baru bisa dari Inang di pabor satu tempat na perpudi, roh Inang merzabinta. Itu suatu kebanggaan buat kami Inang ya. Makanya semoga lah Inang panjang umur, tetap semangat dan diberi kekuatan dari Tuhan. Songon hatani situ itu masih pasaton nami Amang do taminang, tobang isi malungo mina, tobang isi mamora. Saya lau manalungun, saya roh masih lasnya roha keluarga muna. Mau lihat ya. Mau latema di ketua seksi ama. Sonari dapat mati kina tu nomor walu pasal tami ma atau pengapun tu keluarga MC Marmata dohot Inang padita nami. Di hamuna amanami punguan ama arbab dohot pengurus seksi ama na waholongi hami soma hami mangapu di hata muna naung di pasar tamu tu hami hata apul-apul, hata togar-togar, hata sipaingot, asa hehe hami, semangat kami laho meneruson perdalanan ninguluon tujulo niarion. Hata moliate godang ma pasatami tuhamu amanami sude pungon ama arbab dohot pengurus seksi ama. Dang tarbalosok kami sude pambanan muna tuhami dipatu pahamu macauli tuhami topet di Perdana PHD Seksi Ama di Bornginon. 2 minggu
nasalpo tutaro kami ma omak nami tu inganan par satok kinani tepat di bagasan hari Jumat 2 minggu nasalpo laos sadariomma hita martangiang ima marhite PHD seksi ama tung macai terharu do hami amang sekeluarga di haradin rohamuna jala di hata nauli nadenggan hata poda naung satu hami tung mapain hami laho hicat muse marlojong muse makobasi ulaun di tonga-tongani kuryaun alai toktong do hami mangido tu hamuna gomos asa toktong ma dibuak kamu hami ditang yang muna amang salam margogo hami karena kedukaan ini bukanlah kedukaan yang boleh dikatakan sederhana ala hubungan emosional tu oma na manubuhon hami na pagodakko kami na patupaon holong ni rohana tu hami saat rodi ujung ni nguluna alani dison pesan tu hita saluhudna amang molo mangulu dope na tua-tuatta ternubi mangulu inongta taradotima nasida unang adong penyesalan di kemudian hari termasuk molo mangulu do inatta soripada nang di bagasan parsahiton nasida tiru hamuma bapak nami na sohea kenal loja laho mangurus omak nami lo soma pasatami mudah-mudahan adong lapatan na hudok konon tu hamuna amanami tu hatama na mangalehon sikat naung di pasatamu tu hami getik ras bunga macai terharu hami dakuripu songoni olah tangi yang pe nungalas rohanami tu hatama na menabai pasuk-pasuna tu hamu sude amani huria punguan ama arbab dot seksi ama dilion matu hamuna sude bisuk gogo las ni roha hasado ni roha mangoloi Tuhani ima naboy pasatami pangapuon tu hamuna sudena botima horas. Tarutima acarata marede mahita sian bukuede nomor 743 ayat 2. Martangi yang mahita damini di batana sumurung sian saluhut naroha
Imana mangaramuti aka hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita. Amang inang lasrohata pajupang musehita di acara PHD onma PHD lau tapuka di tahun 2022 on. Jadi horasma di hala amang punguan ama nang songoni punguan ama arbab di bawah naungan seksi ama ni Huriata. Do cara khusus muse rodo tajodo keluarga nataholongi ima amang MC Marmata, inang uluan nami, inang pendeta Dr. Ana Cihavera Pangaribuan. Rap musihita di sonam inang amang lamanangihon hata nabadia. Amang inang hurian itu hata turpuk dihita songana tersurat di almanak HKBP ima PHD seksi ama tersurat di Evangelium Matius bindu pitu ayat pitu 1-10 sada. Matius bindu pitu ayat pitu 1 ayat 10 sada. Hujama dihita luhutna. Songonon mahatani Tuhan. Taringot tu namangido. Pangido hamuma saya na lehonok kudo tu hamu. Dului hamuma saya na jupangan do hamu. Tuktuhi hamuma saya na ukapon na do di hamu. Ay saya na manjalo do nasa na mangido. Sana jupangan do na mga lului. Sana ukap do di na manuktuhi. Ay ise siyan hamu jolma na mga lehon batu tu anak na. Molo indahan di pangido. Manang na olo mga len ulok. Molo dekke di pangido. Gari hamu akka perjahat mboto mga lehon basa-basa na denggan tu anak muna. Lam ama muna na di banua gijangi ma. So lehonan na arta na denggan siyan na mangido tu ibana ima sahatna. Huriat ni tuhata amang inang Matius bindu pitu ayat pitus 1-10 sada on maniguari hatani Tuhan na dipasat Yesus Kristus ditiki ibana pasahaton hata nabadia manang hata nasian amana nasian dusurgo ditiki bana mangajari akasisianna dohot torop jolma di atas dolok. Jadi bagian pengajaran edukasi ditiki mangajari Yesus tua ka jolma do di atas dolok disi. Alain secara khusus turpukon membahas tentang pengabulan doa. Ya, songon dia do cara kriteria syarat molo naing dia lusi debata tangi yang ni sada jolma. Ikon betul-betul do adong tertata tersusun jala adong do makna jala syarat na ikon di ulahon sada jolma. Jadi ternyata molo namar tiang ngi dakholan songona tang yang songoni. Manang bersuara ya selesailah. Ale ternyata adong do aturan, adong do syarat, adong do sesuatu na perlu diparsiajari akka jolma nasyuton bogas ni Pak ni Yesus. Molo naing martangiang songondia. Jala songondia do tangiang na porsia, tangiang na mardaulat dia do pan ni Tuhan. Jadi molo heado hujah sada buku amanginang na di surat ni Evangelis JH Gondowijoyo menuraton sada buku na berjudul Membangun Keintiman dengan Bapa. Baru pe bukon diterbiton di tahun 2020 sada. Jadi di tahun nasalpu. Menarik do bukon amanginang. Di surat ibana dari bagian analisa ibana dari setelah di eksegese manang ditafsirkan di do ibana terdapat 3 tingkatan doa bagi orang yang ingin doanya itu tidak biasa-biasa, tapi adalah doa yang betul-betul istimewa, doa yang berkualitas, doa yang memiliki makna, nilai dan harga yang tinggi. Jadi sebenarnya ikon songoni do halak namar tangiang. Apalagi sebagai ama, sebagai imam hamu amang di tonga-tonga ni bogas muna, memang doa seorang bapa itu adalah doa yang betul-betul dalam.
Ya, dalam dan luas jangkauannya. Apalagi molo sada ama manangyakon anakna la mangarato, manangyakon boruna naing borhat marsogot naing tarpasu-pasu di paborhat dalam bagas jelebidang do pangatusian molo sada ama manangyakon boruna manang anakna di pardalani nguluna. Jadi perlu do sebagai ama, seksi ama memahami tentang tingkatan dari doa. Ama dan surat tunibana di bagasan bukui parjolo didokon makna meminta. Mintalah pangido mah. Mintalah menggombarhon taringo sadada dana doi amang inang di bagasan ngoluna. Ai holan dak dana do namangido tu bapana, tu omakna, tu natorasna. Dalam arti kata makna mintalah adalah Allah ingin membangun hubungan antara anak kepada orang tuanya. Anak hitamai. Orang tua ima dibata Tuhan kita yang kita sembah, kita muliakan siganup tiki. Dak danak sederhana do dipangido dak danak. Bapak, oma maleau. Oma, bapak mau wasau. Jadi selalu yang diminta anak yang kecil adalah makanan, asumsi makanannya, gizinya, supaya dia sehat, bertumbuh dan hidup. Mau wasau, biar diberikan juga air kehidupan. Sarupa dona toras mamemehon tu akayanakonna. Jadi mintalah adalah ucapan Yesus Kristus. Engkau sebagai anak, engkau sebagai murid, mintalah kepada orang tuamu. Dan engkau sebagai sisian murid, mintalah apa yang terbaik untukmu kepada dari gurumu. Ima naparjolo molo tabereng di bagasan pemahaman bukui bahwa mintalah menggambarkan tentang hubungan yang harmonis, hubungan yang mesra antara anak kecil kepada orang tuanya, meminta makan dan minum. Jadi memang itu kebutuhan ta. Ditangiang ni Tuhan Yesus pe dijajari do Tuhan Yesus. Diajari do nasida songon dia mangido. Ahado, berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Makanan di sini adalah bukan hanya nasi, gandum atau jagung atau apa kue, roti dan sebagainya, tetapi kebutuhan yang betul-betul primer di dalam kebutuhan hidup kita adalah kebutuhan rohani kita. Jikalau makanan rohani kita itu cukup, berarti jasmani kita juga tercukupi. Makanya jok tadok mangan minum mahita marhiti hatani di bata, supaya sebagai anak kita tidak akan kekurangan makanan dan minuman, cukup untuk kita pakai dalam kehidupan sehari-hari. Napa duahon, carilah lului mah on makna didok perintah tu sudi halak Kristen naikon mangalului wajah Allah bohini Yesus Kristus di bagasan nguluna alai dakolan mangalului songoni, bukan seperti mencari HP yang hilang atau mencari dompet yang hilang atau mencari uang di mana tadi atau kunci mobil yang jatuh, bukan seperti itu mencari. Tetapi mencari di sini betul-betul ada niat keinginan untuk datang kepada Tuhan dengan sungguh-sungguh. Tuhan melihat kesungguhan orang yang mencari dengan cara beribadah, berdoa, datang kepadanya. Jadi amang ber-PHD kita sudah masuk kepada ketika kita mencari. Talului bohini Yesusi. Carilah Tuhan, maka engkau akan mendapat. Makanya pasu-pasu ikan disondakon, bohini di bata, bohini bata ada manondakon, disondangi mahita, dungi tarida ma minarni bohi taon ima hita gabe bersinar, gabe panundang, gabe sirah hita. Jadi mencari adalah bukan seperti mencari orang mencari angka atau mencari sesuatu yang hilang. Alai dedok dison lului mabohini di bata marhite hubungan spiritual ho dohot Tuhanmu
dengan ada niat, ada keinginan, ada semangat untuk datang kepada Tuhan. Gitu. Lam tambai ma amang hari sota na berpihadion ala sali sabulan mahita dang tiap minggu be. Ya, sali sabulan amang hamu amang na dibagas muna sonari ingot hamu ma holan sali sabulan mahita berPHD di bagas sentau non. Ya, unang lupa hita. Pasti non di Papua amang sekur andigan matikina. Dang songon na tahun nasalpu tiap minggu, tetapi sekali sebulan. Ya, yang paling apanya nanti ama arbab atau punguan ama mereka melakukan PHD masing-masing. Alemar pungu seksi ama di bagasan sehali sabulan. Taingot mai amang dia ulaon PHD ama seksi ama di Huriatta. Nah, patuluhon di son tingkatan doa adalah ketuklah tuktuhimah banggombarhon taringo tu ulaon yala Kristen mengetuk pintu hati Tuhan, mengetuk hati Tuhan. Marhite pujian dohot panumbahon manang persembahan penyembahan kepada Tuhan. Asa dibuka pintu pasu-pasu tuhita. Jadi adong usaha, ya. Ada usaha. Idona dipangido Tuhani tua kajolma nang tua kasisihanna nang tusudehita. Ikon berusaha dohita. Ya, memang adong domandokon kita tidak mintakan dikasih. Ya, memang kita tidak minta dikasih. Tetapi ada baiknya hita mangido tatuktuhi tapak pasahat songon pangiduan proposal tua dopan di bata. Ya, tatuktuhi berusaha terus. Ai disido dibering Tuhani berarti marsitutu dohita namartangyangi. Marsitutu dohita nama muji guarna. Marsitutu dohita tatuktuhi ganup tiki. Pagi manang di dia. Dakolan 5 waktu. Ale terus di tik adong tik kita. Jadi memang ukap rohata. Tatuktuhi. Ya, kita buka, kita ketuk hati Allah supaya Dia memberikan yang kita butuhkan dan segera untuk kita terima. Ima taringot tu pasu-pasu maon amanginang. Jadi moloboi tabering di son muse amang Bapak pada dasarnya bahwa berkat itu sudah tersedia sebenarnya. Ya, berkat itu sudah tersedia sebenarnya. Alai kita sebagai halak porsea umat Tuhan harus berusaha untuk menggapai apa tujuan kita. Apa tujuan kita? Jadi suara doa yang kita sampaikan itu harus betul-betul jelas. Ketika kita meminta, tujuannya jelas supaya itu doa dikabulkan. Makanya kan taringo tu namangido. Unang misalnya holan keinginan, ya, dan kebutuhan. Jadi Tuhan juga melihat ketika kita berdoa amang bahwa kita harus meminta sesuatu kebutuhan, bukan keinginan. Sarupa molo halak lau tumol manang tu dia, ai molo hasrat keinginan do, ai sudah pasti dituor. Misalnya rencana nakin neng manuoron, gebi sudah ma dituor, ai alani keinginan. Alai molo lau hita tus pasar manang tu mall, alai dalam niat tadi satu tujuan kita tatuori dungi langsung mulak kita, berarti kita membutuhkan barang tertentu dengan nilai tertentu sirung tadapoti lasma rohata. Jadi di son di bagasan tangiang apa prioritas dalam kehidupan kita? Namangido asa lam sukses do usahata, silakan minta, fokuskan ke situ. Ketika kita berdoa, alaido kondusongon. Doakanlah apa yang kau lakukan, lakukanlah apa yang kau doakan. Nah itu, fokus dalam kebutuhan kita. Unang misalnya tatangyakon A, ale taulahon B. Manang taulahon B, ale tatangyakon A. Jadi bertolak belakang, sangat kontradiksi. Tetapi Tuhan betul-betul orang yang mengetuk, dituktuhi, betul-betul kita mengatakan ini yang prioritas bagiku Tuhan. Nang sehat hamis, hipas, doakanlah tentang kesehatan. Kalau kita ingin mencari pangkat,
asa lamurahi ta misalnya, ya nggak apa-apa kita minta itu, tidak ada yang salah. Sarupa songon dana mangido tu bapana, leo nau lereng bapa sepeda, ya prioritaskan sepeda. Jangan ketika sudah mau dikabulkan sepeda, janganlah sepeda motor lah. Mau dikabulkan sepeda motor, janganlah, nggak jadilah sepeda motor, mobil lah, mobil. Nganeng dituar mobil, didok muse, inilah mereknya, janganlah Avanza, Innova lah. Kan mau songoni dang di Leon B, gebehitan mengatur Tuhan ni. Songoni mana dipangido, pada dasarnya berkat Tuhan itu sudah tersedia. Songon hita lau tu restoran, menu sudah ada, makanan sudah sebenarnya sudah ada. Mau tu restoran Padang kan songoni do, menunya sudah ada, masakannya sudah masak, hanya tinggal memanaskan. Kalau kita ingin yang panas, yang hot, sudah tersedia. Hanya dikatakan bapak mau makan apa, ibu mau minum apa, anak-anak mau seleranya apa. Ini menu kami. Minta, catat, pesan, dan akan kami berikan. Jadi berkat itu sebenarnya sudah tersedia. Tapi Tuhan melihat kejujuran hati kita, usaha kita di dalam meminta, mencari, dan mengetuk apa yang menjadi skala prioritas dalam kehidupan kita. Asa betul-betul doa itu juga harus cerdas. Iman itu juga harus berhikmat. Asa boy gabe denggan hubungan tadohot Tuhani. Ima hata nabadia amanginang nagabe turpuk PHD di seksi ama di Bornginon. Nang songoni di keluarga amang nami MC Marmata dohot inang nami pendeta resort nami pendeta Dr. Ana Cihafera Pangaribuan. Inang amang adong do catatan na menarik gabe toktong do hupeopi hikmat di balik duka cita itu banyak. Kadang-kadang orang melihat kalau orang berduka cita itu dia lemah, sebenarnya tidak. Atau kadang-kadang kalau orang yang lapar itu dia akan sebentar lagi mati, padahal tidak. Belum tentu orang yang lapar itu akan sakit dan mati. Malah orang yang kekenyangan yang sering kali sakit. Belum tentu orang yang menangis itu orang yang susah. Ada juga orang menangis karena dia senang. Jadi hikmat di balik duka cita dikatakan demikian. Di dalam kelemahanku aku dikuatkan. Karena orang yang berduka cita itu, dia pasti akan semakin kuat. Karena Tuhan menitipkan beban penderitaan baginya tidak melebihi dari kekuatannya. Makanya di dalam kekuatanku aku dikuatkan oleh Tuhan. Napa dua hon amang inang, di dalam duka cita ada hikmatnya. Apa itu? Kita melihat empati dari orang-orang yang mengasihi kita. Molo terus sonang mora gabe sangap hita, dakia madebu hita, dakia acitan hita, dakia tangis hita. Andi gambeta tabering akka jolma dongan namar holong ni roha di hita. Jadi ketika kita berduka cita, sakit, menderita, kita bisa melihat adakah orang yang mengasihi kita ketika kita susah, ataukah mereka mengabaikan dan cuek kepada kita. Ternyata inang amang banyak yang mengasihi inang. Dari mulai tapuka ulaon mangapuli parhalado saresot gedong Kramat Jati pungan sesi perempuan 3 punguan doi do sonari seksi ama 2 punguan sude do patandahon empati tu amang dot inang nami terlebih di inang pendeta resort. Ya, banyak yang mengasihi, mencintai inang. Bahkan lakin sian ama godang na mangalihon motivasi semangat di inang. Unang betari lilu ho inang. Ya, memang macik do beban sebagai putri yang tertua ya. Anak ketiga dari perempuan yang terbesar. Pasti beban kedekatan, beban dari kesedihan itu memang lebih besar dari adik-adik yang lain, pasti itu. Aku pe urasahon doi misalnya mulu kakakku nyasek kangen perempuan yang paling besar, lebih banyak memikirkan ya daripada kami yang anak yang kesekian kan gitu. Ya kami pe songoni ada kakak, ngoni. Ya, ada kakak kok. Kalau kakak itu tegar, adik-adiknya pasti senang tegar. Ale mulu hubere kami tangis. Kakak udah nangis kakak itu. Gebe songoni makan gina sudi. Jadi
boydo inang bersemangat inang pendeta Dr. Ana, tetaplah semangat inang. Ini sudah menjadi khotbah di Keramat Jati. Bayakon nakin 3 hari dokona punguan ama Sabtu opung Daniel borusi barani na tua tei ditaruhon tu Santiago. Daku sangka boy tegari nang musir naik tu mimbar. Dungi melepas purna bakti satu sintua. Luar biasa memang. Ya, luar biasa. Jadi sudido aka situa dohot ruasta longang mamering. Ya, hanya sedikit itu yang sinis, ya, karena tidak memahami memang. Tetapi banyak yang melihat, luar biasa juga inang ini. Bisa-bisa menyampaikan berita firman Tuhan di saat-saat duka cita. Itulah hikmat inang di balik duka cita itu. Kita melihat olah memereng bohini ruasipe hita semangat do hita. Memereng kehadiran di ruasipe kesemangat hita. Itu. Dan memereng pelian nasida. Kehadiran nasida dohot empati nasida menambah semangat. Nang songoni ma di inang uluan nami. Ya, tegarlah inang, tetaplah sehat karena masih banyak tugas yang diberikan Tuhan buat inang. Ya, dan akan banyak juga yang diberikan Tuhan buat inang. Jadi sehatlah dan tetaplah menjadi berkat bagi jemaat kita dan sintua kita yang di Keramat Jati ini. Yang ketiga, hikmat di balik duka cita, kita dapat menjadi inspirasi bagi orang lain. Kita berdiri aja sudah orang lihat, udah menjadi inspirasi. Jadi nanti ada jemaat kita yang berduka, kayak sekarang sintua kita orang tuanya juga sudah meninggal, ya, amang Narwin Sirait. Dah, dia juga bisa melihat. Jadi inang bisa menjadi inspirasi bagi sintua kita, bagi jemaat kita juga, ya. Sebentar lagi mungkin akan sampai jenazah dari kampung ke Jakarta ini. Jadi inang bisa menjadi inspirasi bagi semua orang, ya, menjadi inspirasi. Kalau boleh inang bisa membuat tulisan, ya, bagaimana di dalam kelemahan inang semakin kuat. Itu bisa menjadi suatu tulisan, ya, untuk ditinggalkan di Keramat Jati ini. Jadi siapapun yang berduka, siapapun yang susah, siapapun yang putus asa, yang hampir hancur kehidupannya, tetapi bisa memberikan inspirasi bahwa hidup ini harus kita hadapi. Mari kita hidup berdampingan dengan penderitaan, duka cita dan sebagainya, karena kita semakin dikuatkan oleh karena kita mau ditegarkan oleh Tuhan. Jadi salinai di keluarga M. Simarmata, do inang nami di son, margogo mahamu amang inang, nang songoni keluarga besar, Pangaribuan, keluarga besar Sibarani, nang songoni dianggiku sude, Sirut, Natalia dan Gogo. Margogo masude, asa marsangap di bata, di tonga-tonga ni hapursiata. Amin, martangiang mahita. Mauliate maale Tuhan, disude dengan basam na hujalohami, manipat di bagasan ngulunami si ganupari. Jala toktong doton dimi, mangaramoti daging doton dinami, asa marsihohot hami Tuhan, di haporsian nami, ahape namasa di ngulunami, ahape namasa di daging nami, nang songoni Tuhan di aka parngulunami si ganupari, nang pe acit, nang pe borat, nang pe lamaheu, daging nang holi-holi nami, alaiko margogo hami Tuhan mangadopi ngulu nami si ganupari. Ala di bagasan hagalion nami di lekodo tuhami hagugon, ima tondi porbadiai Tuhan. Namanorangi roha do pikiran nami, asalam jono kami Tuhan, tua dopanmu, asalam margogo hami Tuhan, lau maniop hanguluan haporsion nami. Jala asa toktong hami pasahaton diri nami di bagasan tangiang hami. Ima dinalao mangido hami, mangalului hami. Jala hutuk hami, asa dapotan hami. Ima pasu-pasu na godang roha nasonang. Pasu-pasu ma
seksi ama di tonga-tonga ni huriamon ima punguan ama dohot punguan ama arbab saya gabe pasu-pasu manasida sibon barita manasida Tuhan di tonga-tonga ni huriamon Tuhan nang songoni sebagai malim ibana di tonga-tonga ni keluarga pe Tuhan pargogoi masudi akka amanami Tuhan asa toktong nasida mangula ulan na hombar tu asidot holong ni roham soang-songoni ma Tuhan toktong do martangya kami di keluarga na holong kami amang MC Marmata inang uluan nami pendeta Dr. Ana Cihavera pangaribuan do sudi keluarga besar nasida Tuhan na dao do na jonok terlobi ma di yanakon nasida Ruth Natalia dohot gogo say ho matoktong mga puli rohan nasida mga leon gogo tu nasida Tuhan asa toktong unang tariluhilu be jala unang say nasida Tuhan gale dia ka situasi na masa di area na salpu na marsirang nasida do na toras nasida ima opung Daniel Boru si barani asima roham Tuhan apuli nasida pargogoi sa lehon matondi mi marbahor di puso ni hati-hati nasida nang songoni ma Tuhan mangidu hami urasi hami sian dosa nami asa lam tamahami di depanmu di bagasan Yesus Kristus martangiak kami Tuhan amin. Amanginang talanjutan macarata tapuji matuhatta sian bukuende nomor 485 ayat 1 do udutna las tapapungu mapeliata. Tatang yakon mapiliata tua dopan ni debata martangi yang mayita. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haruan ni saluh silon lehon na denggan do nasau libasa na mauliutus. Hupasat hami masia nulen mitu ami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na husus di jolong. Pasu-pasu menjala ramuti. Asa huparase kami pilihanon. Patimbulon rajon mo di tongo-tongo ni huriam do di Portibion. Buhay marohan nami maritihite tondim. Asalam mutanda hami godang ni silanan mitu hami. Asalam girgir hami mandok muliati tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mahita di bagasan tang yang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say romah rajonmu. Say saat malomo ni roam di Banotongon so ni Banua Gijang. Lehon matu hami sadari nahuluan siap hari. Sesan bos nami suhun panesan nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami tugi huntu pangunjunan.
Palua mahami sian pangago. Ai hodo na puna rajaon. Dohot hagogon. Rodia sangapon saleleng nililing na. Amin. Asini rohani tuata Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata ama. Doh parsauran ni tondi porbadia ma. Nama masu-masu hamu saluhutna. Amin. Songonima amang sita sude seksi ama ngasih pulbe PHD di Bagasan Borginon. Semangat mahita, jaga prokes, Tuhan memberkati. Horas.